Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Fein, dat ji wedder rinkiekt. Wi wesselt nu von Sommer op Harvst. Dat warrt ji ok rasch noch marken. Aver weer ja to schöön in letzte Tiet, düsse Ooltwieversommer in uns Plattdüütschland. Laat uns mal kieken, wat so allens los weer. Gendern. Jümmers wedder gendern. Dor kann man sik in letzte Tiet je goot an hoochtrecken. Un nu sett de Landkreis Rotenburg an de Wümm dor noch een rop. Landrat Marco Prietz, de hett dat generische Femininum utropen. Dat heet, de amtliche Verwaltungsspraak, de is blots noch feminin. He sülvst is ok af sofort Herr Landrätin. Dormit müch he en Teken setten. Över 70 % von de ungefähr 1100 Landkreismitarbeiterinnen sünd Froenslüüd. Un de hebbt lang noog lehnt, de Spieß warrt nu ümdreiht, af nu sünd de Mannslüüd even automatisch mitmeent. Marco, ik glööv, du hest recht, du hest en Teken sett. De Bild-Zeitung, de hett di in ganz Düütschland bekannt maakt. Wenn ji bi jo in'n Landkreis allens in'n Griff hebbt, denn hett dat je blots graad noch fehlt. Nächste Thema. Ik heff al lang in't Fernsehn de Reklame von Edeka mit de Fleeschfachverköpers vermisst, de jümmers so schöön lächelt un fründlich sünd un de op'n Gramm genau torechtsnieden köönt. Un nu weet ik ok worüm. Edeka will na un na de Bedeentheke för Fleesch, Wust un Kees afschaffen. To veel Last dormit, nee'et Personal to finnen. Allens blots noch afpackt in Plastik. Wobi Plastik doch överhaupt nich so goot ween schall. Of man sik mit düssen Inschnitt nich den ganzen Opschnitt versaut, dat blifft aftotöven. Von Edeka nu na Aldi. River Cola is pleite. De Firma Stute, Paderborner Köhlhuus GmbH, hett de Segel streken. Noch nich bedrapen sünd Nusskati un so'n poor verschiedene Brootopstriche von de glieken Firma, de laat sik eerstmal noch wieder strieken. Aver River Cola, meist bekannter as Coca-Cola, wat schall denn nu ut Aldi warrn? So, un wat schall ut VW warrn? Un wat schall ut de Meyer-Warft warrn? Un wat schall ut ThyssenKrupp Stahl warrn? Hett dat nich jümmers heten Holland in Noot? Nu is aver Düütschland in Noot. Un as of dat noch nich noog is, BMW hett ok Probleme, de mööt 1,5 Millionen Autos wegen mangelhafte Bremsen trüchropen. Also mi kummt dat sowieso al lang so vör, as wenn de BMWs so'n beten Probleme mit Bremsen hebbt. Süht graad nich ganz so goot ut, aver noch is Düütschland nich verloren. Hett dat nich jümmers heten, noch is Polen nich verloren? Ik harr nu noch en poor Meldungen, aver ik will dat eerstmal dorbi belaten, ansünsten kiekt ji den Rest nu nich. Un Helmut, de is nämlich ok noch dor, de hett nämlich ok wat to vertellen. Helmut? Moin, hier bün ik wedder, Helmut. Also, mien Fründ Kurt, de mutt nächste Week na Berlin. Un he will mi mitnehmen, wiel he nich so geern alleen föhrt. Ik segg: Kurt, wullt du dor mit dien nee'et schönet Auto hen? Ik heff graad nämlich mitkregen, dat se in Berlin letztes Johr 4300 Autos klaut hebbt. Also alle 2 Stunnen een Auto. Dormit is Berlin graad mal wedder op Platz een bi dat Autos klauen. Ik segg: Kurt, laat uns doch in Meckpomm parken un den Rest to Foot gahn. In Meckpomm warrt nämlich de wenigsten Autos klaut. Nee, seggt Kurt, deswegen nehm ik di je mit. Du schasst in Berlin alle 2 Stunnen dat Auto ümparken. Denn sünd wi op de sichere Siet, denn kann uns nix passeren. Ik meen, dat mutt man em jo laten, ne? He is en Fuchs. Besten Dank, Helmut. Na, hüüt is he mal nich de Fuchs. Blifft noch Sport. So veel gifft aver ok graad nich to vertellen. Hett jo ok eerst graad anfungen. Mien hier FC Bayern München, de schient aver graad wedder in de Spoor to kamen. An Wekenenn, dor kummt nu Leverkusen. Dat kiekt wi uns mal an. Achteran sünd wi denn beten slauer. För hüüt maak ik eerstmal Sluss. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik heff doch tatsächlich hüüt al dat eerste Plakat mit den Adventsmarkt sehn. To faten is dat nich. Na ja, laat jo dat goot gahn. Ik bün Jürgen Müller.